Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka ke ngelama tu aku datai merindang kita becherita kita enggau naka ulih ngena cherita ke bisi udah disediaka aku ba channel aku kedua iti tu. Nyadi ditu asai ku agi meruan dua iti cherita tang ba panggau pengingat asai ke siti aja ka dipajak aku. Nyadi pia mega ditu ila ambih cherita siti endang sigi siti aja ka diuji aku meh dikenatai ka aku. Ngambi ke nyamai enu aku nampung iya neh. Uhh meda baka penyamai ukai ukai ketegal cerita nyau kurang ba aku ditu amat nyau kurang tang meh aku agi tetap becerita kita nyadi enti enda ulih dua siti ga kena aku merindang kita ba sehari-sehari au. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita. Cherita Ijau ba tusun ke 19. Tusun ke 18 kitai sama bela ninga cherita tu leka ke aku naka Ijau pagi nya baru ka nurun ngiga Tuai rumah keram ke nadai enggau sida iya pulai ngayau ngalahka rumah manah sawa maya nya. Nyadi dipelabaka sida ke bukai nya udah mati tuai rumah keram nya tang ijau bisi enda pengarap iya nya empai mati laban maya sida ke datai ba rumah munsuh nadai meda. Tuai rumah keram enggau sida iya deh lebuh maya ka ngenatai kediri ngagai rumah munsuh maya nya. Nya iya bisi pengarap ngumbai tuai rumah keram empai mati. Nyadi nama deh pagi nya ijau lalu nurun. Nyadi orang ke rumah bukai ke bisi ngenatai kediri enggau datai ngagai rumah keram kiya kenu ko cherita orang ke ari rumah Ibang nya meh bela mulai ke empu magang sida iya. Mayuh bala kaban belayan sida iya iya ke enda serumah bela mulai ke empu magang ari siti nya pengudah ijau nurun ngiga keram kenu ko laban dikira sida iya amih nadai peh bisi meh nya ke. Menuju hari endur iya datai kiya. Anang ke nya ngiga orang ke nyau. Pia deh ko nya. Nya kebuah sida pulai. Nyadi sida bukai pulai magang. Bala sida keram serumah nya lebih agi bala betunggal iya laun sida nya tinduk. Agi berandau deh laban. Ingat ke nya meh, ingat ke keram nya bekeni meh gaya iya nya. Lama diri nya udah diau di kampung nadai begulai enggau kitai. Pia deh ku sida iya, sema nya idup kira nasib aja. Enda iya mati laban munsuh kitai nemu tai di kampung kediri aja tu. Antu jelu ka mengachau kitai anang ga kitai kediri. Pia deh ko runding sida ke bukai nya sigi nadai peluang. Nadai peluang ngumbai tuai rumah keram nya idup. Kenu ko nya nyadi leka kitai dulu. Sida tu agi berandau ba ruai dia bedau tinduk selemai-lemai nya deh laban agi bekenang ke tuai rumah keram. Diatu kitai ngenang ijau ke bejalai ngiga tuai rumah keram nya nurun pagi nya. Nyadi tak dikebu ke amat meh. Amat tak muchuk raras pejalai ijau tu kenu ko baka ke terebai nya iya kediri aja endang amat baka pejalai remaung nya meh. Ijau tu tadi dek meda remaung nya ke ngagai Bukit Kelingkang suba deh. Sekejap aja kunding nya kin. Nadai agi kunding kitai diatu. Anang ingat ke iya. Kenu ko tak. Enda berasai pemuas ijau nya ke bejalai. Dia mih ijau tu bisi meda orang tak gamak-gamak pendiau ke bejalai sebelah kampung. Angka nyu enda entu dapat kini. Kenu ko dia mih iya nya tadi lalu ngerumban. Laban ke endang baka ke muchuk kayu iya engkechit-engkechit tadi. Enda berasai iya lalu terengkah ba orang nya tadi. Iya sigi nemu. Nemu nya keram deh. Terengkah meh dia kenu ko cherita. Nya meh keram ke meda iya ke terengkah dia tadi. Nyau bepencha ah. Besilat ke utai sebelah nya kenu ko mati aku pia deh ko iya. Iya ke bepencha tadi mayung iya neh peda kita. Bekeni deh mayung diau di kampung sapa ke ninga sapa ke ngesah enda muai medih kerekung kitai aja kitai mayung ba kampung. Au kai bisi orang ninga nya tang laban ati ke takut antu menya kenu ku iya remaung menya laban enti iya ukai antu utai ke nyau ari puchuk kayu deh baka utai kelabuh terengkah ba iya dia dini tudah kena bekuntau nya aku enda nemu kuntau nama ke dibuka iya nemu nya bungai pedang kenu ko laban iya endang sigi besintak ke duko iya tu tadi bepantap utai sebelah nya nyu gama gama pendiau iya depeda. Ijau ari puchuk kayu ari atas nya ari puchuk kayu nya udah nya ijau lalu ngangau ke iya apoh dik nya tadi aya nama gaga dik dia eh pia deh ko ijau iya merening ngagai ijau peda iya ijau ke ba mua dia au aku metu igat. Nah nama dek te ningal kediri ditu deh. Aya. Pia dek ku ijau. Eh. Nya meh. Bendar meh aku tu nguji ka nitih ke kita. Tang meh nya. Kitai nemu nyu tesat aku tu. Pia dek ko tuai rumah keram. Au. Enda tu tesat daya. Enti deh majak ke pejalai deh tu betul menya enda jauh nya rumah munsuh ke dalah kami maya nya. Pia deh ko Ijau bejako enggau tuai rumah keram. Bah enti baka nya ni bala bukai deh. Pia deh ko tuai rumah keram bejako enggau Ijau. Nanya Ijau, Ih, nadai agi bala bukai. Aku tu aja meh datai kitu. Pia ga ku Ijau. Apu. Pia. Nama udah mati magang sida laban munsuh. Amat pama munsuh menua nya enti tak nadai tinggal ka dek aja. Nama dek rari suba igat. Pia deh ko tuai rumah keram kenu ko cherita. Eh. Nadai. Pulai tuah. Pia deh ku Ijau. Nyadi Ijau mai iya pulai. Dah nama pulai deh. Enti rumah musuh nya enda jauh ari tu deh. Enti mati sama mati ka kasih ka bala tua mati engka tua tu nyau rari jai amat rita tua tai rumah ila. Pia deh ko tuai rumah keram bejaku enggau Ijau. Eh mupuk aja pulai tua. Ila deh nemu cherita. Pia deh ko Ijau empai ka becherita ditu. Berumban. Neh. Pia deh ko tuai rumah keram. Bekeni mentua nyaut tu enti orang nanya tua deh ila igat de menua din. Iya aku tu enda kala enggau orang rari. Tu nyuka datai ga ba rumah munsuh kenu ku dek. Pia deh ko. Iya bejaku enggau Ijau te udah-udah pulai tua. Pia deh ku Ijau. Nyadi iya nya tadi ka meh bai pulai. Iya nya lebih takut agi pama Ijau nya enda telaban ke utai. Ijau nya temu iya tegal deh. Kebuah iya ke tinggal suba enggai nitih ke penemu Ijau enda ngindik bekau kaki Ijau ke terubang kecil. Kenu ko. Nya meh kebuah iya ke tinggal nya. Nyadi. Iya nya tadi tang ngaga diri enggai sekali bekenu ko cherita tetangkap ijau sepiak jari ijau lalu mai engkechit pulai. Nya bekenu ko amat tak ka tekemi ka tekentut iya. Mata ngat pejam chelak. Ijau nyuna ngelak ke bejalai meda pendiau iya ke nyau udah lain agi meh. Nyau udah lama tesat da kampung. Kenu ko cherita nya kira enti jam kitai diatu bisi dalam pukul lapan pukul semilan pia empai tinduk deh orang ke ba rumah panjai. Bedau tinduk maya nya agi betunga orang iya ke duduk deruai dinga. Ijau nyau udah ngangau. Ngangau ke orang ke agi bisi berandau ba ruai dia. Nyadi sida tekenyit meda tuai rumah keram tak bisi enggau ijau pulai kia. Nyoo kenu ko cherita datai dia tadi nyau chapuh orang nyau madah ngagai bini tuai rumah keram. Jelawai kenu ko tegerak orang. Nya meh sida tekenyit tumu bini iya tu tinduk tadi. Angka iya beraie ke keram nya deh. Kenu ko orang nyu pansut magang nyu begau sida iya. Meda tuai rumah keram nyu bisi datai. Nyo nyu chapuh baru sida serumah nya dia kenu ko laban ke gaga ke. Tuai rumah keram bisi datai. Nyadi meda baka nya Ijau lalu madah kediri pulai ngagai rumah sida iya ba Rumah Ibang. Nyadi pegila aku kitu baru pia deh ku Ijau. Nyadi sida iya aja berandau dia. Iya nemu keram nya udah lelak anang achau iya awak ke tinduk. Pegila kitai berandau kasih iya udah lelak. Pia deh ku Ijau aku pulai nyadi nama deh. Ijau iya kediri aja malam pen baka siang meh Ijau tu bejalai. Kenu ko la iya kediri aja enti begulai enggau orang bukai engka amat iya nangi ke malam. Nyadi Ijau pulai ngagai rumah sida iya empu. Nyadi datai di rumah kenu ko cherita nyut kenyit orang di rumah iya ke baru ka Nama kediri ke bilik ka tinduk. Meda ijau tau udah bisi datai. Apu. Enda nyadi dek tadi pia ingat angat pia dek orang bukai eh ke meda ijau tadi. Nyadi iya enda nyaut orang nya terus tama ngagai bilik sida iya. Angka ka makai semua kini nya. Dia meh kenu ko cherita Bungan enggau Singguk. Laban ke meda anak iya ke bisi datai maya nya enda munyi meda siko nya lalu ke dapur. Singguk enda jugau lalu meri iya makai semua laban ngira rapal meh anak iya nya. Enda iya nanya ke ijau nya ke nyadi nguna tadi orang bukai ke nanya. Meda nya ke datai maya nya kasih iya. Nadai seduai tu baik nyadi baik enda enda meh kiruh. Laban. Iya sayau agi ka anak iya. Dini ka maksa nya kin deh mejal nya kenu ko. Nya nyadi udah nya kenu ku cherita sida iya lalu ngali kediri ijau penda mangkat nganti hari pagi hari siti. Nyadi leka kitai dulu ijau ke tinduk ba rumah nya. Diatu kitai nyau ngenang. Sida iya ke ba rumah keram din. Nyadi malam nya jenak amat keram nya tinduk laban ngelama tu tinduk tanah dini bisi nyamai dini bisi jenak macam meh utai ke dinga kitai kediri aja iya laun dani pagi kenu ko laban nyu nyamai deh tinduk ba rumah diri empu. Nyadi orang ke bukai ba rumah nya udah nganti magang laban udah ninga. Keram nya bisi datai nganti ke pansut tang bini iya enggai ngachau iya enggai ngerak iya nganti penani iya empu meh. Angka nya amat udah kelalu lelak. Pia deh ko Jelawai tadi awak ke aja. Nyo nama deh lama meh tu enda dani nyuka tengah hari. Hari kenu ko cherita baru iya tu angkat. Angkat iya tadi lalu makai meh iya. Udah nya baru iya pansut ke ruai. Leka ga kitai ngenang keram tu ke nyudah angkat pansut ke ruai tadi. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah Ibang dia. Nyadi dani pagi nya tumu ijau tu. Madah ngagai sida serumah iya ngemai ngagai rumah sida keram kin. Au engka kita ka nemu berita iya ka nanya ke nama utai ke nyadi ba iya udah datai iya udah bisi. Pia deh ko Ijau tadi. Asai ke enda pechaya bala ke bukai nya. Laban enda patut iya nya udah datai enti munyi ko utai ke disebut nya tesat ba endur sida ke udah nimpai rumah munsuh. Pia deh ko. Nyadi nama deh ninga ijau ke madah nya bisi nurun sida iya mansang ngagai rumah keram. Datai ba rumah keram din orang te benung chapuh berandau enggau keram. Nya meh kenu ko cherita sida iya ngumbai enda ibuh dambi pan enda ibuh digiga keram nya. Datai meh nya derumah pia deh ko sida iya sangka sida iya nya. Laban sida iya meda ijau tak datai lemai nya reti nya udah semak rumah pia deh ko. Tang sekali sida iya nanya keram nya empu. Nya meh keram madah baru ka datai ba rumah munsuh. Iya nitih sida iya suba majak nitih. Taja pan iya nya tinggal tang iya majak bejalai ke mua kin suba nitih tang orang nya udah pulai. Nya iya baru ka datai ba rumah munsuh. Sekali te debai ijau nya pulai. Apu pia iya aya. Amat pama meh. Ijau tau enti bekenya. Enti deh nyudah semak enggau rumah munsuh endur iya ngemai deh pulai. Nyu agi sehari nya ah pagi ke nurun lemai datai ditu baru. Enti kitai deh pelaba ka engka bisi nya ke betarang-tarang endur kitai ngenatai kediri kin. Ijau tau ngemai deh ngenyampat nya nyu asai kena pechaya. Pia deh ko. Sida iya bejaku enggau keram. Nya meh Igat, Unggal, aku asai ke enda pechaya, asai ke mimpi. Lebuh maya Igat ijau ke ngepit aku, ngemai aku, amat tak ka kemi ka bira asai. Pia deh ko. Keram nya bejaku. Ha? Peda kita bulu pala aku tu. Ukai kita enda meda buk aku ngelama tu. Enda iya ngelasuk tu. Tu laban nyu kelalu laju bai ijau nyu asai ke terebai bai angat tauka dum ijau nya. Nyu mih rarah buk aku. Pia deh ko. Keram kenu ko cherita nyo. Apu. Amat pama antu ijau tu. Pia deh ko sida iya. Sigi amat antu. Enti iya ukai mensia. Enti iya mensia enda iya bekenya ngenegal nya ngering nya. Pia deka keram. Nyadi nya meh sida ke dia lalu becherita ga munsuh iya ke ba sida manang sawa nya suba kenu ku cherita enda lama aja ijau ngelaban nya dia endang udah ambih punas ukai enda nyadi. Ninga cherita nya alit gi. Ati tuai rumah keram. Kumbai iya nikal deh. Nyadi bala sida iya kumbai mati magang suba deh. Meda ijau kumai iya pulai. Nya mih iya nemu udah ambih alah udah lelus munsuh dia. Neh. Iya lumpai datai ba menua munsuh. Ijau nyu nyu udah ngemai bala pulai baru tu nikal baru ngiga iya. Nya peda kita penegal ijau nya. Kenu ko nyadi berengkah ari sehari nya semua sida ke dia. Ukai tak semina rumah Ibang taja udah nya. Nyau berampit ngagai rumah keram kiya nemu magang amat munyi utai ke tusi orang lama tu. Enti kitai kala meda orang Panggau angka tu meh jamah orang Panggau baka jamah ijau tu. Pia deh ko patut meh kitai anang kepapa ngumbai pangan diri jai raya ga pengai kitai ditu meda ijau tu maya ke agi nembiak suba. Nya peda kita diatu. Enti nadai ijau tu pelaba ka aku aya kita tuai rumah keram tu nadai rumah kitai tu engka udah dalah ke munsuh tang ketegal ijau enggau kaban iya suba rumah kitai tu selamat ari dalah ke munsuh. Pia deka sida dia kenu ko cherita. Nyadi nama deh orang ke ba rumah sida keram nya tadi kenu ko nyau ukai semalam nya dia laban gaga ke tuai rumah sida udah datai baru nyau berami sida iya ngerami pengawa ke udah nemu baka kitai nemu orang nyau nya. Eh sigi amat nyau meh tu enti nadai ijau udah mati tu. Kediri aja ka mansang kin. Rumah sawa nyangka amat. Nadai orang udah ambih ka dik enda nemu orang bukai. Nya ga menua orang nya. Nyadi kenu ko cherita pengerami sida iya malam nya nya nyau enda nemu meh aku. Sida iya ke begauk enggau ijau pia begauk enggau tu rumah keram laban ke baru temu iya ukai te semina orang ke tuai orang ke biak aja. Rindu meda ijau maya nya. Kenu ko laban sida tu lebih agi orang ke indu indu nya meh peluang sida iya berandau enggau raja berani orang ke kering iya ketegal baka ijau nya. Nyadi nyau mayuh sida ke ka Bambi ulih. Kenu ko. Nyadi enda alah kenang kitai pengerami enggau pengaga sida ke nyambut penatai tu rumah keram lalu puji sida ngagai ijau enda alah sebut ari Penyau Tawas. Tawas ari bala iya ke ari rumah sida Ibang bela mulai ke Terempu Magang berita nya tadi udah ambih ditusi. Tuai rumah keram empu nusi nya madah ke iya nyuka datai ba rumah munsuh maya nya. Tang sekali debai ijau pulai nya meh munyi ku nya tadi. Nyadi diatu leka kitai dulu orang ke ba rumah keram nya. Kitai anju ngenang ijau ke pulai enggau apai enggau indai iya ba rumah sida iya empu dia. Kenu ko. Nyadi pengawa ijau endang baka pengawa ke dikereja orang bukai lebuh ke begulai enggau apai enggau indai iya ba rumah sida dia nadai agi runding ka mindah kin kitu kenu ko udah chukup lelak lama iya tu ke udah kin kitu deh meda pejalai iya nyu nikal berapa kali nikal ka ketegal ka ngiga Tuai rumah keram suba. Ka ngetu iya, nadai agi berunding ka ngayau, sema agi engka taun bukai meh pia deh ko. Runding tudah ijau tu tadi. Nyadi te enda mukai-mukai, ijau madah kediri nyu ka ngetu enggai agi ngayau. Dia mia tadi tak lalu bemimpi. Nyadi mimpi ijau tu. Tak betemu enggau siko lelaki, nyadi laki nya dipeda iya kurang lebih baka iya ga umur laki nya. Nyadi orang nya lalu bejako enggau ijau, ijau pia deka orang nya. Pegila ijau sedia ke piring sekali lapan. Nurun dek ngagai kebun kita nyadi peda dek. Tanah tumbuh ba kebun kita dia. Nyadi piring ke sekali lapan nya engkah dek ba puchuk tanah tumbuh nya. Nyadi dek tinduk dia semalam nya anang rari kediri ari tanah tumbuh nya. Pia dek ko orang nya bemimpi ko mimpi ijau deh. Jako orang nya madah iya. Nyadi ijau tu baka ke ba menua nadai nemu nya mimpi. Eh. Nama guna aku ngagai tanah tumbuh nya tebebai ke piring deh. Iya bisi utai nempa, nama utai ke dulih ke dia deh. Enggai aku. Pia deh ku ijau lelak amat aku tu. Pia deh ko ijau tadi bejaku enggau orang nya dalam mimpi. Laban orang nya baka iya, kumbai iya orang ke mensia baka iya nya meh. Angka nya nundi kini nama kini. Nya iya tak enda entu beguna tauka enda ibuh ke jaku orang nya. Eeh ijau. Enti deh enda ijau angka naka tu aja rita deh ila. Pending ke dek jaku aku tu. Lingkup dek laban orang ila bisi orang baru ka datai nguji dek. Nyadi mayuh orang nya ila. Enti dengai nitih ke penemu aku nya ijau, nadai dek ila. Lamun rita orang nya dek. Orang nya tegal sereta kering lalu mayuh bala. Nyadi enti dek mending ke penemu aku nya ijau dek sigi enda alah ari orang nya. Pia dek ko orang ke lebih kurang baka iya nya tadi bejako enggau iya. Nyadi ijau ka nanya sapa ditu. Baru ka pia ijau iya nyut dani. Nyadi dani iya kenu ko cherita iya lalu madah ngagai apai enggau indai iya. Enda betangguh ijau tu enda nganti hari ke tawas deh. Endur iya ka madah tak dani malam nya iya lalu ngerak apai enggau indai iya utai ke nyadi dalam mimpi iya. Nih angat pia deka bungan. Pama orang madah kitai munyi nya iya ukai mensia sengapa deh. Uji nya bala sida Arin bala sida Buja Sali Ajan nya kala nyebut utai baka nya. Nadai iya. Pama nyebut munyi nya ukai orang sengapa nya angat antu jelu meh nya orang panggau kini. Pia deh ko Bungan anang enda enda anang enda deh ngereja nya titih ka aja. Pia deh ko apai iya bejako enggau Ijau kenu ko. Nyadi meda baka nya Ijau lalu nitih utai kenu ko apai iya nya. Ya nyadi singuk lalu sedia ke piring laban ingat kita singuk tu suman mata ke buta suba pan ari mimpi magang utai nya uhh nyadi diatu nama ngawa iya agi ari nya iya mesti ka pechaya ke mimpi deh anang anang enda ibuh meh enti utai baka nya bisi madah kitai laban mensia ke baka tua tu deh nadai kala nyebut utai ke nyelai baka nya ngagai tua enda iya ngasuh tua miring. Nya nyadi indai iya lalu sedia ke piring sekali lapan. Pedih enda ngiga telu sekali lapan enti nadai manuk betelu baru rumah enda pedih ngulih nya. Uhh lapan igi telu nya. Iya pama sekali lapan. Nyadi piring nya lalu disimpan indai jau ba seladan. Kenu ko ukai ngena uyut tu ngena seladan iya nyimpan piring nya tadi deh dadu ke memanah lalu madah agi ijau udah sedia meh piring de nya angat nyadi mupuk meh belubah bejimat pia deh ko apai enggau indai mesan iya deh laban. Panjuh utai ke ngasuh kitai pekenya enda patut ke ka munuh kitai deh. Bisi orang nyaga ngemata ke din ila. Nya iya ngasuh dek kin ukai nya orang sengapa. Pia deh ko apai enggau indai iya merindang ijau enggai ke ijau kelalu enda pechaya utai ke dipadah ke orang nya. Nya. Nyadi angkat meh ijau kenu ko ka enda mending jaku apai indai laban ijau tu sigi enda enda kala ngelaban jaku Apai enggau indai iya. Pia mega jaku orang bukai endang dititihka iya. Nya kebuah orang endang pechaya amat ke iya. Nyadi tap bejalai meh iya ngagai kebun sida. Nadai nya bangat jauh deh. Kebun sida iya. Iya beratika dini utai ke betemu enggau iya dalam mimpi nya. Dini endur tanah tumbuh nya. Engka iya enda kala meda nya dia. Tak enda mukai-mukai tanah tumbuh amat bisi. Ba kebun sida dia. Nyadi iya beratika puchuk tanah tumbuh amat tebaka pinggai tedambi iya piring betul enggau teleka ke iya ba tanah tumbuh nya tadi. Kenu ko cherita iya ga dasuh orang nya tinduk semak enggau tanah tumbuh nya. Tang utai ke nyelai depeda ijau ba tanah tumbuh nya tak dikelingi semada. Tanah tumbuh nya ukai sampuk iya. Iya selalu ba tanah tumbuh. Sampuk ne pia ku kita tang tu semada. Apu pia deh ku ijau. Baka ni meh aku tu ka duduk tauka gali dia. Anang ga gali duduk enda ulih te semada meh mega penuh nya. Pia deh ku ijau nya. Nyadi iya lalu nguji nyemak kediri ngagai tanah tumbuh nya. Nyadi peda iya. Belalang kenu ko cherita ba mak ke belakang tanah tumbuh nya lalu bediri pala iya. Dia mih ijau tadi lalu tekenyit. Tang iya tekenyit enda agi ka mantap belalang nya tang iya besampi laban iya ke dasuh orang kiya. Nyadi enti dek utai ke jai utai ke enda manah rari meh dek. Pia deh ku Ijau, laban aku ukai datai ngapa kitu. Aku tu ngena piring ngena ading, ku iya. Pia deh ku Ijau ngena asi, ngena rendai, ngena nyarai. Nyadi, enti kita nya orang ke nulung mandung aku, ditu meh enggau aku ditu. Pia deh ko. Sampi ijau kenu ko cherita. Nyadi udah nya peda iya ular belalang nya tadi lalu ngimbai iya dia. Ijau lalu nyingkang ngagai semak pun tanah tumbuh nya. Nyadi semua semada ke dia tadi lebuh ijau ke nyu ngindik kaki iya ngagai pun tanah tumbuh lalu nadai dipeda iya. Nyadi pia mega ijau kenu ku cherita lalu nyandih ba tanah tumbuh nya tadi. Peda iya ular belalang nya lalu bejalai terus ngilung enda jauh ari iya dia nya tak nadai ngachau iya sekali nya ular belalang nya. Nyadi ular belalang ngilung semak iya jam kitai ngilung ngagai 30 minit. Nyadi peninga au cherita ijau ba tusun ke 19 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 20 dinga kitai baru ba hari ka datai nyadi bekeni meh gaya ijau tu ila. Ingat kita kuning udah nadai agi kuning nya. Udah mati dibunuh manang suba. Tu peda kita bisi utai baru. Sapa enda ular belalang orang ke ngasuh datai kia laban bisi orang ila ka ngabas ijau. Ila kitai ninga sapa orang ka ngabas ijau nya baru nya ba tusun ke ka datai au nya aja. Terima kasih arap kita teperindang.